Elmoñ Dik. Program in enaaj wōnṃaanḷọk wōt im kajjioñ kōmeḷeḷeik Elmoñ Dik joñan wōt an maroñ. Āinwōt ke ekar itok kajjitōk kake. Naan in Elmoñ Dik ej meḷeḷein iien dik kōtō im eṃṃan, im ej jino iien an waḷọk mā allōñ kaṇe, me ej jino waḷọk mā ie, im āinwōt ad wōj jiṃor jeḷā ke mā eo ṃoktata ekōn ekkā an waḷọk ilo men in eddek kaṇe ad ej mejwaan. Ekwe eḷaññe kwōnaaj lo an jino jāde kabbokun mejwaan, kwōn jino jeḷā ke iju ṇe rej ba Elmoñ Dik eatak rear. Eṃōj, rekar dore ilo kakadede ko an rūtto ro ikōtaan iju kein ruo ke rekar ba, eḷak eketo, inejin ej bwil, eriaroñ dik, ak rekar ba eḷak eketak, elel kūtuon Elmoñ Dik. Ekwe eñṇe. Elmoñ Dik ej iien an jokwane lọjet im mejatoto. Ak ḷak eketo ej iien an poktak ilo añōneañ kein. Im koṃ kar roñjake an Reverend Aranto kōmeḷeḷeiki ilo iien ḷak eketo, inejin ej bwil eriaroñ dik, ke ekkā aer kōn irooj ro ej irilik kōttōpar ḷọk roñ dik bwe ren āe bajjek im meḷọ ijeṇ ilo tōre eṇ ej ḷap kōto. Ekar bar kwaḷọk etke eutiej wōt roñ dik. Ke ekwe ekar kwaḷọk ke ekkar ñan jeḷā an rūtto ro, scientist ro aer, ke bar er scientist, rekar lo ke kōnke eutiej pedped eṇ likūt, ejāmin uwe ḷañ ko reḷḷap kab kōbwilọk ko. Jañin kaṃool, ṃool ke, ak kar ilo jeḷā eo an rūtto ro eñin. Im eḷaññe ej iien Elmoñ Dik, ekwe kōpeḷe rakeurōk, epoon naṃdik im aelōñ in ṃōñā ke relutōkḷọk kōn ṃōñā. Mā. Ekwe kōpooj rak eo ilo tōre eṇ raktok ṇe ṃaan im kabwiro, kōṃṃan ṃōṇōk jān, im aolep men ko bwiro emaroñ waḷọk jāni, im kōppenono ñan iien an bar ḷak eketo. Ekwe, Elmoñ Dik eo in. Iien Elmoñ Dik, iien an aenōṃṃan mejatoto, lọjet, kōnke iju ke, iju e Elmoñ Dik ej atak im pād rear. Aenōṃṃan lọjet, āinwōt ñe jebro ej dāle rear, ekōṃanṃan eoon aejet, ekwe armej, ekwe enañin āindein. Im naan in Elmoñ Dik ej jab bōktok wōt an eddek ṃōñā ke ejok mekar, ak ej bar āinwōt kōṃanṃan ioon lọjet, bwe en ejjeḷọk ṇo ko reḷḷap im liṃaajṇọṇo, ejjeḷọk kōto ko reḷḷap me rej kōjar mejatoto, bwe en ii im kōdọ ko wōj, im wōr tab im wōt, im men ko āierḷọk wōt im kōṃṃan kōbwilọk, ak ej bōktok jokwane, juon ṇe iien aenōṃṃan. Eḷaññe Elmoñ Dik ej atak rear. Im āindein jeḷā an rūtto ro im meḷeḷe ko aer. Rekōn jab mour waan, ak rej mour iuṃwin jeḷā ko aer, im jeḷā meḷeḷe ko aer. Im naan in ekar itok kajjitōk ikijjien ta meḷeḷein Elmoñ Dik, ekwe eñin program in ej kajjioñ kōmeḷeḷeiki, ke eḷaññe ej iien Elmoñ Dik, ebuñ kūtuon Elmoñ Dik, ekwe iien aenōṃṃan. Allōñ kaṇe jān Eprōl im men im wōnṃaanwōj ñan Juḷae mājjojo. Ej kōtaan eo an Elmoñ Dik ṇe. Im lale bwe koṃwin jab meḷọkḷọk. Katakin ajri ro nejid reddik ñe rej jañin kar jeḷā. Im rekar jibadekḷọk wōt jeḷā ko ejjab ad. Ak jej aikuj in kanniōk jikin jeḷā ko ad ṃokta. Bwe ñe jej jab jeḷā jeḷā ko ad, enaaj eḷmān ad jeḷā jeḷā ko ilik. Enaaj pen ad kappok ad degree kōnke jab ad jeḷā kaṇ. Eḷaññe kwōj jeḷā kōn Elmoñ Dik im men kein wōj ṃweiōṃ, kwōnaaj ḷak kar ilem katak kōn season ilo jikuuḷ kaṇ reḷḷapḷọk, enaaj kar ṃōkaj aṃ meḷeḷe kōnke bar wōr ad. Ak kwōḷak bōki jān jekaṇ, kwōj bōki ilo an ejjeḷọk aṃ meḷeḷe ta eo aṃ make. Pen eo in. Im program in ej rejañ jān iien ñan iien bwe koṃwin katak ko ad iwōj ñan education im katak ko ad makmake. Ijeṇe ilo education elōñ bar kilaaj in katakin kōn men ko ṃweied, kajin ko ad im jeḷā ko ad. Jerbal eo an Alele dein, kōjparoki bwe ren jab tūm im jako. Ekwe kar eñin jabōn kōnnaan eo ekar itok kajjitōk kake.